Ацы хӕдзары цӕрын чындз мын лӕппу, уымӕн сывӕллӕттӕ. Йӕ хистӕр чызг Мӕскуыйы кусы, мӕ внучка дохтырӕй уый дӕр педиатрӕй кусы. Уымӕн дӕр сывӕллӕттӕ уже. Мӕнӕ хӕдзар чи у, уый тынг ӕвзӕр хӕдзар уыди, куы рцыдтӕн ардӕм, фӕлӕ тыхмадзӕлттӕй хӕдзар скодтам. Уарзын сӕ, уарзын сӕ. Мӕнӕ уӕдӕ кӕрты дӕр гыццылтӕй сӕ ныссагътон. Мӕнӕ ӕгӕр дынджыртӕ систы. Гыццылӕй сӕ уадзын хъуыди. Мӕ чындз афтӕ фӕзӕгъы, мӕнӕ дидинджыты нӕ уарз. Мадам, Там что фӕкӕныс, мама? Ботанический сад там сарӕзтай, фӕлӕ я с детства люблю цветы. Мӕ дӕхӕдӕг зилыс? Молода. Мӕ диссаг мӕ внуктӕ дӕр нӕ уарзтой. Никогда не поливали. Искуы, зӕгъын, дон сыл искуы бакалгут мӕнӕй мӕхӕдӕг. Мах берӕ бийнонтӕ адтан. Мӕ мадӕ ку фӕззиан ӕй, уӕд мах ӕхсӕз фиди мадӕ, фидӕ тугъдӕй иссудӕй ма удта дуккаг ӕрхаста. Уомӕн дӕр иссӕй цуппар сувӕллони ма етӕ цуппар, удта мах ӕхсӕз сувӕллони ма хеуон куд адтаййанӕ. Хъаургун хӕдзарӕ адтан. Мӕ фиди мадӕ хъӕбӕр косӕг адтӕй, мӕ фидӕ ӕрхӕссун адтӕй. Ке хъауру кодтонцӕ, уомӕ гӕсгӕ ба тухст царди некӕд адтам. Зӕнхӕ косун уарзуй. Ку нӕ ибӕл бакосай, удта дин нечи ратдзӕй. Зӕнхӕмӕ хъӕбӕр уарзун ӕз идидӕр некӕд искодтон къохӕрходтӕ хеуотемӕй фӕккосун. Стӕртӕ ба косун нӕ уарзунцӕ, особенно дзӕхӕрай. Кӕцӕй цӕуй цард, уой нӕ лӕдӕрунцӕ. Дзӕхӕрай зӕнхӕй ку нечи сесай, уӕд тем более гъӕуккаг царди. Гъӕуккаг царди зӕнхӕ уарзун гъӕуй, косун гъӕуй. Гъӕути хъӕбӕр берӕ змӕлун гъӕуй. Ка нӕ змӕлуй, уӕхӕнттӕ дӕр ес. Фал мӕн бон ба нӕ бадун. Не, некӕд адтӕй мӕ бон бадун. Дуар куддӕр фегон кӕнун, хеуотӕ гур-гурӕй райунцӕ. Ӕмӕ ды уарзыс зилын сӕм, никуы стыхсыс? Нӕ, уонӕмӕ ма ку нӕ зилон, уӕд куд? Уӕд хъӕбӕр ӕнкъард уодзӕй гъуддаг. Рухс сӕ хъӕуы, рухс. Ӕма Уазал у сӕ бынат ӕмӕ сӕ уый тыххӕй ӕрхастон ардӕм. Ӕндӕр хъуамӕ сӕ мадимӕ уой. Баззадтӕн цӕргӕ ам. Уже мӕхӕдӕг дӕр азтӕ цӕуын куы райдыдтой, уӕд уже мӕхи дӕр нал фӕндыди городмӕ. Уже ме фсин куы нал уыди, уӕд уже нал. Фыццаджыдӕр та хъуыды кодтай, горӕты куы цӕрис, зӕгъгӕ, нӕ? Конечно, в молодости тынг. Уый тыххӕй мӕ хъӕуы тынг зын цӕрӕн у. Зын цӕрӕн, зын кусӕн у. Уӕд, уӕд тынг зын кусӕн уыди мӕнӕн иунӕгӕй. Гъӕуккаг адӕм фӕлмӕндӕр ӕнцӕ, кӕрӕдземӕй ӕфсӕрми дӕр кӕнунцӕ. Ну, городи ба берӕ нцӕ ма уотӕ нӕ баййевуй. Цума мӕнӕ мӕхе бийнонтӕн ци уотӕ берӕ сӕ бауарзтон, сӕхуӕдтӕ дӕр мӕ берӕ уарзунцӕ. Ӕд кӕстӕр, ӕд хестӕр ку сӕмбӕлун сӕ хӕццӕ хеуӕт, ма мин ӕхцӕуӕн фӕууй. Ба мӕбӕл цийнитӕ кӕнунцӕ. Хъӕбӕр доброжелательный адӕм унцӕ. Хъӕбӕр гостеприимный. Уӕддӕр мӕнӕ нур, нури рӕстӕги куддӕр нӕбал ӕй ӕнхузӕн фургъӕздуг ма фурмӕгуртӕ ке иссӕй. Уомӕ гӕсгӕ Кӕрӕдзей астӕу дӕр ӕнхӕст нӕбал лӕдӕрунцӕ кӕрӕдзей. Ма еви алкӕми дӕр ӕвӕджи уотӕ, айдагъ мах мӕнӕй. Хеуотӕ дзӕбӕх фӕццардан ма изӕрӕй ӕрӕмбурдианӕ. Ӕз чимбурд кодтон, ӕз ефстагмӕ еу хатт, еу хатт рацӕуинӕн дӕр ба мин кӕми адтӕй, фал синх ӕрӕмбурдиуонцӕ, фӕндурӕй цӕгъдгӕ, кафгӕ, уотӕ игъӕлдзӕг синх адтан. Ма нур мӕнӕ нӕ синхонти уосӕ уотӕ фӕззӕгъуй, мӕнӕ дессаг радан цӕун гъӕунгӕмӕ, ма уӕлӕмӕ дӕр кӕсун, дӕлӕмӕ дӕр кӕсун, ма ӕнӕзмӕлӕг нӕййач хабарӕй. Хъӕбӕр лӕгъуз рӕстӕгутӕ дӕр адтӕй мӕн рӕстӕг, мӕн молодости рӕстӕги. Ма картофтӕ кусвидчидӕ еу синхаг еуди немӕ радзоридӕ, рабай картофтӕ сфунхтон. Ма рахуӕрӕн, зӕгъгӕ. Нур ба ечи гъуддаг нӕбал ey. Куддӕр хебӕраги иссӕнцӕ гъуддӕгтӕ. Алкӕмӕн ӕхе, ӕхе интерестӕ, куддӕртӕ, куддӕр. Мӕн халат фӕддардтон 53 года. Ну, ай меняла, конечно, фала вообще белый халат он. Мӕ хӕдзары цӕмӕ дарыс? Уарзон минӕй. Акӕнсӕй. Ӕркӕсайтӕ, федауй ма мобал. Тынг, тынг. Тынг уӕззау рӕстӕджы райдыдтон кусын. Иунӕгӕй куыстон, педиатр дӕр мӕхӕдӕг уыдтӕн, гинеколог дӕр родильнийӕ мӕм нӕ уыди. Фӕлӕ мӕм коллектив, акушеркӕ, педиатр дӕр мӕм фӕзынди, зубной дӕр мӕм уыди уже постепенно. Ӕз зав амбулаторийы уыдтӕн. Куы нӕбал куыстон, уӕд мӕнӕн сӕнхкӕй етӕ уотӕ хенурдӕм ӕрцардан, ӕндӕр ба махмӕ къур-къур нӕ кӕниуонцӕ, ма ӕхсӕвӕ ба малейший сом дӕр игъосгӕ кӕнуй. Ма ӕгас синх дӕр ӕригъалиуонцӕ. Мадӕн хуарз адтӕй кинобӕл косис, мах дӕр спокойно хуссинан. Афтӕ бирӕ уарзтон медицинӕмӕ, еу скъолайӕ нӕхимӕ нӕ ацыдтӕн, фӕлӕ аптекӕмӕ бацыдтӕн ма хеуӕм хостӕ запах. Мӕнӕн ӕхсызгон кӕй ечи дзаумӕуттӕ дӕм фӕйнун кӕнун. Киндӕ сӕ калун кӕнуй, фал мӕнӕн ба ӕхсызгон ӕнцӕ ма сӕ мӕ бон калун нӕй. Ӕдӕр нӕбал бозуй, хенур калгӕй мадта чи фал. Фал нӕ ми ададзунцӕ. Адон дӕ зӕронд хӕдзар, хӕдзары уыдысты, нӕ? Хо. Ӕмӕ сӕ цӕуыннӕ уадзыс калын? Ӕхсызгон мын сты мӕхи уый тыххӕй. Бирӕ сӕ уарзон. Иумӕ цал азы цӕрут? Цина. 30 лет. Ӕмӕ куыд дзырдтай, Таира, ӕвзаргӕ дам ӕй мӕхӕдӕг ракодтон. Мӕхӕдӕг мӕ фӕсмондӕр фӕсмондӕр фӕкӕны иу хатт. Цӕмӕн дам мыл фембӕлдтӕ? Дӕ сумкӕтӕ дам дын ӕндӕр исчи куы рахастай. Мӕнӕ чызгмӕ мад куыд вӕййы, афтӕ цӕрӕм. Ӕмӕ кӕмӕй аразгӕ у фылдӕр загътай, фсинӕй ӕви Фсинӕй. Хатыр куы нӕ кӕна, алкӕмӕ дӕр ис аипп. Алкӕмӕ дӕр ис. Ӕз ацы кары дӕн нӕ, гъеуӕддӕр мӕхимӕ аипптӕ ссарын. Мӕ кӕстӕрмӕ дӕр вӕййы аипптӕ, хистӕрмӕ дӕр вӕййы мӕ хатир кӕнун гъӕуй. Сӕйрагдӕр у лигъзӕй ку дзорай, тарӕрфугӕй ку нӕ кӕсай, фӕлӕ хъӕлдзӕг дӕ зӕрдӕ ку нӕ уа, уӕддӕр туххӕй дӕр хъӕлдзӕг кӕд ӕхи. Бийнонтӕ афтӕ фӕнды. Мӕхе уӕд бийнонтӕн ӕнцон вӕййы. Ӕргомӕй дӕр ӕй чи зӕгъы ӕмӕ сусӕгдӕр ӕй чи кӕны. Фӕлӕ тынг бирӕ адӕмы ӕфсинтӕ нӕ хъӕуынц. Ӕфсины та йӕ чындз нӕ хъӕуы. Афтӕ кӕрӕдзи мбаргӕ цӕрынц. Адон мӕ чызджытӕ, мӕ сиӕхстӕ. Ай мӕ внук у. Таира, арӕх ӕркӕсыс ацы къамтӕм? Арӕх ӕркӕсын, арӕх. Мӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц мӕ бинонтӕ, мӕ уарзон адӕм. Амондджын цард фӕкодтай? Ӕмбӕлы афтӕ зӕгъын амондджын. О, амондджын цард. Алкӕй хъару нӕ вӕййы хорз цӕрын. Уымӕн хъӕуы зонд, фидар зонд, фидар хъару. Мӕхиуӕд цард хорз цӕудзӕни. Тынг дзӕбӕх фӕцардыстӕм, стӕй мӕ ходыгътӕ дӕр Афтӕ бирӕ мӕ уарзтой, афтӕ бирӕ фондз ходыхы мын уыди. Тынг ӕххуыс мын кодта ме фсин сывӕллӕттӕн дӕр тынг. Студенткӕ ма уыдтӕн, афтӕмӕй мӕнӕ хер хистӕр чи у, уый райгуырди. Мӕ йӕ ныууагътон зӕронд усӕн. Мӕ тынг, тынг хъару радта. Хеуе схъомыл кодта ме фсин. Хуарз адӕймаг дӕн гъӕуама ӕцӕстӕ уарза, е рази ка цӕра, ӕхеуӕнттӕ унцӕ, адӕгон уа, уӕддӕр ӕнхус кӕнун ке гъӕуа, уомӕн ӕнхус кӕнун ка бафӕраза, хе хуарз адӕймаг. Ма берӕ адӕмтӕ уотӕ нӕййес. Фал есухон адӕмтӕ цӕстуарзон ка уа, хеуонӕн дӕр хеуони гъдау ка кӕна, адӕгон дӕр ка нимайа, ӕгудзӕг ка уа, уомӕн ӕнхус ка кӕна. Ӕнхус хъӕбӕр уарзтон ма Гъенур мӕмӕ ка ин ӕфсӕрми нӕ нӕ кӕнун ӕз. Ме нхусдзийнадӕ хъӕбӕр берӕ адӕмбӕл, хъӕбӕр берӕ адӕмбӕл адтӕй, 50 лет фӕлтӕр адтӕй. Ӕма цард амондгун ӕй, ма зӕнӕг ӕй, удта ме рцӕуӕггаг мӕ киндзӕй хъӕбӕр амондгун дӕн.